É mesmu xê Mesmu xê Ora, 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 ora Viva meus pesoal Modi ki nhor sta? Nada ka buli, dja nhu sabe Nha nomi é Nilton Levy Bu debe sa ta pergunta kuzê ki sa ta toka na inísiu El é Bruno di Putus di Projetu ku múzika Lágrimas Es múzika ta konta ku partisipason di JS y TO Ta faze parti di álbun Evoluson Nhos txeka un txerinhu. Txeu sufrimentu na nhas melodia Lágrimas ta baza ora ki N ta spia Kuzas ki sa pasa na nos dia dia. Dja bu sabe, abo é ben-vindu a es kaza. N ta konvida-u a inskreve na kanal, ativa sininhu, poi gostu, bastanti gostu, ka? Nu sta na Novidadi Kriolu. Gosi N ta traze un funaná di Tikai y Mónica. Múzika txoma Pa Nha Mai. Nton pripara la na kasa bu pila kel badju na son di Pa nha mai. Pa nha mai, pa nha mai, pa nha mai. N ta pidi Deus pa proteje nha mai, pa da-l vida ku saúdi, pa abensoa-l. Na Diskontra é novu tema di El Sanches, ta konta ku partisipason di Dá Dias, Denis, Adonis y Livi. Nhos txeka un txerinhu. Na dixonta, na dixonta, oh, oh, na dixonta, ma nu ka ten konta, djuntu ku nhas tropa. Kenha ki tene novidadi pa ben é Augusto Silva. Mas inda antis di txiga data, N ta revelou li teaser di si novu tema, ki ten nomi Bu Lugar. Nhos txeka. Es vídiu ta promete ser un di kes maior produson di es joven artista, nton fika ligadu purki 27 e pode sta Na bu frenti pa bu txeka. Tanbe su kurti pa bu da suporti. É pa minina para yo distrilha. Kel-la é Johnny Boy. Johnny Boy dja asumi komu omi más mudjerentu di Kau Verdi. Sinplismenti pesoal é múzika, ok? É fla ma el é solteru y ma el sta dispunível pa tudu minis. Ixi, brada, bu ten forsa. Será ki nhos tanbe pa la é mudjerentu? Sima Johnny Boy ou nhos é homi di um so mudjer? Bom rapaz si nhos ata pensa canta es musica nhos cantal longi nhos mudjer ok pamodi se pa brincadera nhos fase longi pode ser perto es pode da nhos ku manduku ta akuzadu di violensia domestika é ka bon ok nton nu rizerva es muzika oras ki nhos sta lonji nhos mudjer. Grita un vos riba silensiu pa nha povu ka ten vos Pamodi vozes di vozes CV móvel kunpra-s vos I diskulpa senpri é mesmu nos tanbe nu ten família. Es parti di muzika ki bu kaba di obi ben na un vos riba silensiu di Wise Henrique. I, sima N fla nhos, es múzika sa ta da ki pâpia. Tudu indika ki rapás sen juís reaji a es provokason ki Wise faze sobri es, pamodi e uza Vozes di Voz i tanbê álbun Pibi pa, di sértu módu, ataka rapás sen juís. I na un post resenti di rapás sen juís ta mostra ma dipôs di Vozes di Vozes es kontinua ta faze kes múzika di reivindikason i ta relata prublémas di Kabu Verdi. I es aproveita tema Ladu Li pa partilha ku públiku. É un tema ki ka mutu ispandi, é ben na álbun Pibi i Rapaz Sen Juís ta fla nes post ma ta konvida nhos tudu a obi Ladu Li, múzika ki faze parti di nos últimu álbun Pibi. Álbun ki sai 4 anu dipôs di Vozes di Vozes. Nton bu ta raporta ma si Wise fla ma Vozes di Vozes foi kunpradu pa CV Móvel, isu ker dizer ki talvês kes revindikason ki es ta fazeba es ka ta fase pamodi es sta kunpradu. Mas Rapaz Songis ta mostra ma nau, ma es kontinua ta traze kes tipu di múzika li i, komu izénplu, es poi Ladu li e é un múzika tanbê fórti ki ta traze kontiúdu reivindikativu di intervenson sobri prubléma na Kabu Verdi. U prubléma é ki na kel álbun ta ben ben kel múzika Priparadu ki foi múzika ki bonba. Nton, kes otus múzika di álbun kaba pa fika un poku sukuru. Ka poku algen ki obi. Ma gosi di N ta dexa-u un trexu di ladu li. Justisa dja ka baradja Txeu pulisia, txeu bandidu Diferensa sta la na farda Ladu li, juventudi sta perdidu Tanbe kriansa perdidu. I bo dja bu sabe, nes fazi é ki N ta txoma-u pa bu partisipa na kumentáriu i da bu opinion sobri kuza ki N traze li oji i pa bu da sujeston di kuzê ki é pa N traze na un prósimu Novidadi Kriolu, ok? Nu ta fika pa li, nhos fika dretu, one love.